Ажәа. Есымшааира ашьха скыдуп, аҩадара уалны исыдуп, уахь сызцозар са сеибыҭоуп, мыц сымҳәаӡо абџьар сыҭоуп. Автор Баграт Шьынқәба. Уамыҳәан, аҩыза, са сҟынтәи ҽакы, иусҭоит исымоу иреиӷьу акы. Сақәныҳәоит умҩа, исҳәо ҟалоит, сныҳәаԥхьыӡ уцыз, угәҭыха наӡоит. Уаԥхьаҟа иуԥхьо наҟ хараӡа, цәымза лашаран иакыз ихааӡа. Зегь ыҟам рашьаз џьара уццакыр, иагьҵыфаз, иагьгәыхьаз амла уакыр. Аӡыша уаргәаҟыр, иара акәыз аӡыхь, амца иара акәыз уаргәаҟыр аҷыхь. Уанҭало, уанхало лабашьас икы, маакырас иумаз, уанықәсуа цҳакы. Еибгоу бџьар змоу ааԥсаха, амҩан ушнеиуа дуҿаҳар уаӷа, уақәгәыӷ, идыр, угәҭакы цқьа ушахьӡо, гәыкала иусҭоит иумаз уахьцо. Уамыҳәан, аҩыза, са сҟынтәи ҽакы, иусҭоит исымоу иреиӷьу акы. Сақәныҳәоит умҩа, исҳәо ҟалоит, сныҳәаԥхьыӡ уцыз, умҩа наӡоит. Иахьа абраҟа ҳаиқәшәеит апоезиа абзиабаҩцәа. Бзиала шәаабеит ҳәа шәасҳәарц сылшоит. Аԥшәымак иаҳасаб ала аԥшәымара зуп, усоума? Шәақәшаҳаҭума? Бзиақәа, ҩызцәа. Ателехәаԥшцәагьы шәыдсырдырырц сҭахуп, иахьатәи ҳахәылԥаз, апоезиа ахәылԥаз ахьааԥхьара раҳҭеит апоет ҿарацәа Шьазина Бганԥҳа, Аинар Ҷыҭанаа. Са споетӡам. Апародиа аганахьала ушпоетым ҳдыруеит. Апародиа аганахьала ибзиаӡаны иқәҿиоит ҳәа азысыԥхьаӡоит, ирацәаҩуп ҳлитератураҿы зышьаҭа аанзыжьхьоу апоетцәа, изныкымкәа, ҩынтәымкәа апародиа рылуххьеит апоетцәа. Иара убас аполитикцәагьы апародиа рылихырц анақәикуа. Убарҭ роуп излыхлатәу. Апародист қәыԥш ҳҳәар ҳалшоит Адамыр Гәымба. Нас абра иааитәалоу зегьы, дҳаиҳабуп иара. Аҿарацәа рахьгьы даҵанакуеит, еиҳабыратәи агәыԥ рахь даҵанакуеит. Иабжьахаз ҳәа иҳаԥхьаӡар ҳалшоит, усоума? Сықәра тәым ҳәаргьы ауан, аха. Дима Габлиа, Дима, иахьа уара поетк иаҳасабала, иара убас акритик иаҳасабала уҽалаурхәырц сҭахуп иахьатәи ҳаиқәшәара. Иҳамҵуеи критика? Шәмазеизар, нас ҳалагап апоезиала. Шәара шәхаҭара аазыԥшуа, шәыҩныҵҟатәи шәыԥсҭазаара, шәдунеихәаԥшышьа аазыԥшуа жәеинраалала ҳалагап, дасу жәеинраалак шәаҳзаԥхьа. Имазеида, иаԥхьа. Шьазина илҳарҳәап ҳәа сыҟоуп. Ибзиоуп, нас, аҭыԥҳа лыла ҳалагап. Ахаҭара ахьынӡаанарԥшуа сыздырам, аха иреиӷьасшьо ажәеинраалақәа руакуп. Исықәыҷу амра саргәыӷуеит, исысуа аԥша саршәаӡом. Сыбӷа сыриашоит санҽыжәло, шәысзымԥшын зысҳәаз рахь схынҳәӡом. Исԥеиԥшу хьанҭазааит саныӡбо, сацәыцны сҟалом Аԥсынра, ԥхыныга сыԥсадгьыл анӡышуа, сагәеисраз амшын ацәқәырԥа. Даараӡа ибзиан. Ҭабуп, ҭабуп, Шьазина. Ҭабуп, иҭабуп. Аинар? Иацысҵап. Иацҵа. Аиқәаҵәа шкәакәа, сымчи сылшареи, еилазырҩашьаз са сыхәлареи сшареи. Аиқәаҵәа шкәакәа, ирзам сыгәҭыха, аҵх иазназыжьыз сиаҵә еиҭымха. Аиқәаҵәа шкәакәа ихаахаз аша ҳашықәсқәа рсаркьа, издыруа ҳзыниаша. Аиқәаҵәа шкәакәа ҳархақәа рхышәҭыц, ҳарбааӡарц ажәҩанаҿ аирыӡ ихышәҭыз. Амцаԥха имыцәац, иԥымҵәац аракәа, сгәыӷрақәа ҿымцәаац, аиқәаҵәа шкәакәа. Ҳгәыҩбара ԥыххаан, аԥҽыхақәа ҳцәыҵәах, ҳҿыхозар, ҳҿыхап, ҳацәаз ҳаныцәах. Даараӡа ишьахәуп. Дима, уаамҭа ааит. Уи арҭ сҩызцәа реиԥш ҿырҳәала исгәаламшәозаргьы сышәзаԥхьоит. Ари алашара ашараҿ зегь хәыҷык-хәыҷык ҳхәыҷқәоуп. Агәаԥхара, ԥхара, ԥхараҿ ҳгәы цқьақәа зегьы нцәахәқәоуп. Арҭ амҩа дуқәа, дуқәа, дуқәа рҿ гәеисрак ҳцәыӡуеит, ҽак ҳбауеит, аҵла ссирқәагь рыхкәарыкәарҿ рымахә ҳакәдыршарц иаауеит. Нас алашара, шара, шараҿ зегь хәыҷык-хәыҷык ҳхәыҷқәоуп. Агәаԥхара, ԥхара, ԥхараҿ ҳгәы цқьақәа зегьы нцәахәқәоуп. Аԥша ҟәанда ҳгәыхәтәы гәаҭо ҳазхылҵыз ратәҳәақәа аанагоит, ҳлахьынҵамҩаҿ ҳамшра шаҭо, жәҩан дук ҳаччаԥшьқәа изнагоит. Ара апоетцәа нас ражәеинраалақәа ирыԥхьеит, дара рхаҭақәа аазырԥшуаз, пародист қәыԥш абра иҳадтәалоугьы ажәа иаҳҭап. Абас иҟаҳҵап, уажә иҟаиҵо апародиа нас, иззиуа апародиа ихьӡ ҳаиҳәаӡом. Ҳара ҳаизыӡырҩуеит, дызусҭа ҳзеилкаауазар. Уҭахызар абра иааидтәалоу ҳҟынтәи аӡәы апародиа ҳалоухыр улшоит, Адамыр. Ус ара итәоу иааинырслон ус апародиа. Мамзаргьы аполитикцәа, алитература Уацәхьаҵуазар, мап ацәукуазар, аполитикцәа ртәы ҟауҵар улшоит. Ус апародиа иааинырслангьы ирццакны иузыҟаҵаӡом, избанзар ибзианы уҽазыҟауҵароуп. Апародиа аныҟауҵах, иара зтәы ҟауҵо иматериал ухы иаурхәароуп. Ухы ибзианы иаурхәароуп. Иара иақәыршәаны иҟауҵароуп, нас уажәы спародист дууп ҳәа схы сыԥхьаӡаӡом, макьана ус схы ԥысшәоит, егьиуа џьара абас цәырҵрақәак, гәаанагарақәак абас ауаа сынрышьклаԥш-аарышьклаԥшуеит, егьиуа зҳәаз еиԥш. Амала, санныҟәо зны-зынла абас снаԥшы-ааԥшуеит, арахь Адамыр, Адамыр сибома? Ибзианы уԥшла, са ибзианы ус зегьы рҿы сцәырҵӡом, џьара ачықьрак аҿы стәаныгьы ноуп сызгәаԥхо. Акы напхгаҩысгьы усымоуп. Уигьы еилкаауп, егьыс, нас, аӡәы иҟаҵашьа, ицәажәашьа ҟасҵар сҭахуп, нас, уи ирацәаны иҟасҵақәахьеит, иҿыцӡам, нас, сгәы иаанагоит уи ижәдырп ҳәа иаразнакала, шәхаҿы иааиуеит дусҭа, ҳәарада, избан акәзар ишәаҳахьеит ара, Дима идыруеит ибзианы. Дима идыруазар имҳәааит, ҳара иақәҳаршәоит. Ибзиоуп, Дима, нас уара иудыруазар аҭак иаразнак иҟауҵан. Издыруа, иашаҵәҟьаны иуҳәеит, абыржәы издыруа иаразнак, нас ижәдыруазар аҭак ҟашәымҵан, иззымдыруа аԥхьа аҭак ҟарҵааит. Еиҳараӡак нас академик ду Зураб Џьота-иԥа иҟаҵашьа, ицәажәашьа ҟасҵарц сҭахуп. Ауи исымхаҳәеит, исымхаҳәеит. Иуамхаҳәеит, нас, ибзиоуп. Исымхаҳәеит, уи. Аиеи, исымхаҳәеит, да. Аӡәы иҟаҵашьа ҟасҵоит, ишыжәдыруа, нас, гәаҳҭап шьҭа. Иуҳәахьеит иара. Дызусҭоугьы ҳдыруеит. Аиеи, ибзиоуп, амала иара иҟаҵашьа ҟаҵа. Аҩбатәи аныҟасҵо шьҭа дусҭа сҳәаӡом, уи. Ибзиоуп, ус, ибзиоуп, шәақәшаҳаҭума? Нас аԥҟарра еилеигеит Адамыр. Знык ианаҳажьит. Значит, да, иуҳәаша лацәоуп, алаҟа, иуҳәаша лацәоуп, ну, исгәамԥхақәагьы ыҟоуп, исгәамԥхақәагьы, да, апарламент аҿы иалацәажәахьеит, да, бызшәа зҵаалоуп, саҿы бызшәа зҵаала, рацәангьы иалацәажәахьеит, между прочим. Аха ҟаҵоу ҳамаӡам, ҟаҵоу ҳамаӡам, акы ҟаҳамҵаӡац, зынӡа изакәызаалакгьы акы ҟаҳамҵаӡац, да, изакәызаалакгьы, к сожалению, да. Значит, абри интернет ҳәа умак цәылҵит, интернет, да. Цәгьала иаҳԥылхагоуп, цәгьала иаҳԥылхагоуп, да, ила интернет ахаҭа цәгьала иаҳԥылхагоуп. Значит, иааҟәымҵӡакәан убла иҭоуп зегьы, убла иҭоуп зегьы, значит, сара схаҭала, сара схаҭала, сара стәоуп исҳәо уажәы. Ила епос сызҵаауа, Налтаа репос, Налтаа репос, убри сизааигәоуп, между прочим, да. Уажәы Адамыргьы сахҭакны симоуп, сахҭакны, да. Ну, между прочим, са исԥылхагаӡам, исԥылхагаӡам, иҟаиҵалат, иҟаиҵалат. Сара азин исҭеит, азин исҭеит, да, иҟаиҵалат. Иҭабуп, Адамыр, иҭабуп. Ажәакала, иҭабуп, Зураб Џьота-иԥа, иҭабуп. Ҳгәалаҟазаара шыбзиаз иҵегьы ихауҳаит. Нас, Адамыр, уажәы сыҟаҵашьа ҟауҵаз ихьӡ уҳәахьеит уара, нас, абри ианыҟоуҵа ашьҭахь, раԥхьаӡа ианыҟоуҵа ашьҭахь, ишԥаидикылеи иара хаҭала? Раԥхьаӡа ианыҟасҵа, нас, ауниверситет аҟны убра ахәылԥазқәа еиуеиԥшым ахәылԥазқәа мҩаԥаҳгон, убраҟа ицәырызгеит раԥхьаӡа. Ус аԥхьа игәамԥхақәаӡеит, егьи аиаша ҳҳәап, аԥхьа уиаҟара идимкылаӡеит, аха нас, ус ҳшааиуаз, еиҳагьы, нас, ацәырҵрақәа ҳауа ҳалагеит ҳаргьы, еиуеиԥшым араҟа ахәылԥазқәа мҩаԥаагон атеатр аҟны, иара уи адагьы. Нас ус иҟаҵалак иҳәеит, азин умоуп. Азин иара иҟынтәи азин сиҭеит, ааи. Уи аиашаз, Адамыр, уажәы саԥыҩлак, уи акультура макьана ус иҳалацәаны иҟаӡам, убри аҟынтәи макьана иаргәаауазар ҟалоит. Ааи. Ну, еилаҳкааргьы ҟалоит, ааи. Иаҳҳәап, 2000-тәи ашықәсқәа рзын, Адамыр, ибзианы иудыруеит, ара аҩызцәагьы, Баҭал Сақаниа, Алхас Чхамалиа ҟарҵон абас апародиақәа, аҟаҵашьақәа. Ааи, ибзиангьы иаҿын, бзиангьы иаҿын. Уиижьҭеи уажәы Адамыр иоуп абри иацызҵаз, аха макьана иаҳа цәмаҷми убри аҟынтәи. Уи Зураб Џьота-иԥа, ҳаҭыр ду зқәу, ҳаиҳаб бзиаӡа, уи ус дыргәаауеит ҳәа сыҟам, аха макьана иамышьцылаӡац, иамышьцылаӡац уи иҟоуп. Уи аус адулатәуп, иашьцыларц азыҳәан, знагашьа ҳақәшәозароуп, ҳаргьы иазнаҳгароуп. Ҳаргьы ҳҽалажьны иакәым ҳҳәаӡом, иаҳҳәап, егьиӡом. Абра нас ҳалацәажәон, иара нас, идикылеит уи, аԥхьа дызмааит, аха идикылеит. Иаҳҳәап, Аинар, уара иухҳәааны апародиа ҟарҵар иудукылома, уазгәаҭоума? Сгәанала исыдыскылоит ҳәа сгәы иаанагоит, узыргәаауеи? Аҿарацәа иаҳа ирыдыркылоит. Адамыр иҳәан еиԥш, уажәы нас уи зегьы ицхраауеит аҟаҵара. Ибзианы иумҳәар. Адамыр, зегьы уцхраауеит аҟаҵара. Шьашьына, бара ибыдыбкыло? Сара сыԥшуп ианааиҵых. Ус исазҵааит, нас, абри Зураб Џьопуа-иԥа иҟаҵашьагьы, нас, ицәгьоуп, ҳәарада, уи иааҵашьа. Ус сҵааит, нас, абри ахәаԥшҩы иоума избарҭоу, нас, еиԥшымзар, нас, еиԥшӡам рҳәоит, ҽа аус адызулоит са схаҭа еиԥшхаратәы. Снаҵаа-ҵаан, егьин абри ибжьы шԥажәа, нас, еиԥшны исзыҟаҵома, егьи, нас, еиҳабцәагьы ыҟами узызҵааша, нас, иариасҭа еиӷьнгьы иҟауҵоит, егьиудыр. Ус, уи, абри сыздыруам, абри. Уи умоуп, аиаша. Уи лафуп, ҳәарада, уи. Аҩызцәа, уажәшьҭа апоетцәа шәахь азҵаара сымоуп, нас апародист иахь ҳаиасып. Апоетцәа, шәара шәпоезиатә мҩа шалагаз аҭоурых еилыскаарц сҭахын. Издырқәо ыҟоуп, исзымдырқәогьы ыҟоуп, аха иҳахәаԥшуа иззымдыруа рацәаҩызар ҟалоит. Дасу, нас, шәпоезиатә ԥсҭазаара иазыркьаҿны, шәара шәхатә поезиа ишалагаз аҭоурых ҳазеиҭашәҳәа. Шьазина, ажәа лаҳҭа. Ну, арҿиаратә мҩа шалагаз абригь-абригь ауп ҳәа исгәалашәом, аха аԥхьатәи сажәеинраала кьыԥхьын агазеҭ «Ерцахә», Очамчыра араион иҭыҵуа агазеҭ аҿы Саида Адылба илызкыз статиак сыҩуан, «Акарал лами абџьари еидызкылаз» ҳәа астатиаҿы иацын ажәеинраала. Аха апоезиатә мҩа убас иалагеит ҳәа сыԥхьаӡаӡом. Сгәы иаанагоит, абра итәалоу ҳадагьы арҿиара знапы алаку кәицк иламкәа, поезиатә рҿиароума, даҽа ҟаҵарак аума, инапы изалакӡом ҳәа. Ус анакәха, ауаҩы данинахыс, ипоезиатә мҩагьы убасҟан иалагоит ҳәа сгәы иаанагоит. Иара ициуеит ҳазшаз имҭаны иилоу абаҩхатәра, иара изырҿиар, убысҟан нахыс иалагоит ҳәа сгәы иаанагоит ирҿиаратә мҩагьы. Агьыс акьыԥхьра даналагаз ауаҩы уи зынӡа даҽакуп, даҽа хазуп. Акьыԥхьра салагеит ажәеинраалақәа, еиҳарак 11-тәи, 10-тәи аклассқәа рҿы сантәаз, Владимир Платон-иԥа Анқәаб ихьыӡ зху алитературатә кабинет аҿы, Ахра Владимир-иԥа Анқәаб ҳлектор еиҿикаауа ажурнал аҿы икьыԥхьын, «Аԥсынгьери» ажурнал адаҟьақәа рҿы икьыԥхьын аԥхьатәи ажәеинраалақәа. Еилкаауп, Аинар, уара? Саргьы Шьаз илҳәаз сақәшаҳаҭуп, сахьақәшаҳаҭугьы убри ауп, нас, сгәанала арҿиара абри ҳәаак аҭара сыздырам, сацәшәоит, ус иашоуп ҳәа сыԥхьаӡаӡом. Ишԥалагеи иара, ишԥалагеи? Ишԥалагеи ҳәа, нас, арҿиара еснагь имҩа ҿыцуп, жәеинраала ҿыцқәа иуаз убригьы есымша узыҳәан мҩа ҿыцуп. Убыс сахәаԥшуеит сара, нас, исҭахӡам абри ҳәаак аҭара, абрагь иалагеит, абра инҵәоит ҳәа, избанзар, алагамҭа уҳәар, анҵәамҭа уҳәар акәхоит ҳәа сгәы иаанагоит, убри азыҳәан ицалааит ус иара ишцо. Зны иалагеит, зны инҵәозар акәхап, аха уи инҵәаанӡа ажәеинраалақәа ҿиалоит, арҿиамҭақәа ҿиалоит, ҳазшаз иҳаҭәеишьартә. Убри аҟынтәи, нас, ахәыҷра аҟынтәи иаауеит уи агәыбылрагьы, аха хықәкыла аамҭа сызшәамҳәар ҟалап. Дима, уара иҳауҳәои азҵаара аганахь? Ну, ажәеинраала зымҩыц қәыԥш дыҟам шырҳәало еиԥш, убас, нас, ҳқәыԥшра иҳанаҭаз жәеинраалақәак ыҟазар ҟалап, аха абра сҩызцәа ирҳәан еиԥш, иахьа уажәраанӡагьы, нас, цәаҳәақәак акы, ҷышәақәак анаҳҵақәахьеит, аха иахьа уажәраанӡагьы абри иара аума, абри апоезиатә мҩа рҳәалап, ма даҽакы рҳәалап, иара аума ҳәагьы усгьы иаахҵәаны, егьин ус хазы иԥхьаӡаны исымаӡам. Даҽакахьы, ма прозак ахь сиасуама, ма даҽа жанрк ахь сианагома, егьоума ҳәа ус еиԥш ахәыцрақәагьы сҭалоит, ишьақәырӷәӷәаны абри апоезиатә мҩа сануп, абри саныҵран сыҟам, егьим ҳәа ус иҟаӡам, уи гәалаҟазаарахап, ҭагылазаашьеи гәалаҟазаареи ацәаныррақәеи, уи уа ус еицызуа рацәоуп, уи аҳәара уадаҩуп. Аха нас, қәыԥшрак, ашкол аамҭа, ауниверситет аамҭа, иахьагьы инамуа ак сыҩқәоит, убриоуп. Егьи сызну амҩа. Даҽакала уҳәозар, «Алашара», ажурнал «Алашараҿы» аус зуеит, алашара ахь амҩа сықәуп сҳәап. Уи еилкаау усуп. Егьи сыздырам. Нас абригь аамҭа азыҳәан сара арҿиара мҩа салагеит ҳәа ара апоетцәа аҭак ҟарҵаӡом. Адамыр, уара апародист иганахьала, ус сҳәоит, нас, апародист қәыԥш иганахьала уанбалагеи, ишԥалагеи уара уҭоурых, ишԥаҟалеи, уалацәажәарц сҭахуп, уазааҭгыларц. Ну, саргьы Ишысҳәаз еиԥш, нас, санқәыԥшыз, абри ашкол санҭаз, егьи аиҵбыратә классқәа раан ауп абри ҳқыҭа Аҷандара аҟны, нас, агәылацәа, аиҳабацәа, убарҭ арҵаҩцәа ашкол аҟны, убарҭ рыҟаҵашьа ала салагеит, еиҳараӡакгьы, нас, еиҳарак абыргцәа, абарҭ рыҟаҵашьақәа ҟасҵон, срыцклаԥшуан, срыхәаԥшуан, егьин убыс убрантәи ишьҭыскааз ауп ҳәа сгәы иаанагоит. Аӡә дыҟан убра, Гәынба Виктор ҳәа даҳгәылан, убри есымша исирҟаҵон. Ус сеиҳәалон, аԥхьа са стәы ҟаҵа, иҳәеит, са стәала уалага, нас егьырҭ ртәы. Уагьы изгәамԥхақәоз ыҟан, егьиин. Аха ԥшьҩык-хәҩык раҟара абри ҳаблаҟны зтәы ҟазҵақәоз ыҟан, нас, изгәамԥхақәозгьы ҳәарада иҟан, егьыс, џьара еилатәарак аныҟало, нас, џьара хәылԥазык, егьик, џьара чароума, днума, егьи убас снаганы ршьамхы снықәыртәаны, ауаа рцәажәашьақәа рыҟаҵара нас исдырҳәон, егьиуан, ара уааи, егьи рҳәон, снаганы, ани итәы ҟаҵа, ари итәы ҟаҵа ҳәа убыс ауп сшалагаз абри ахәыҷра ашықәсқәа, ахԥатәи, аԥшьбатәи аклассқәа рҿы сынтәаз ауп саналага, нас ауаа рцәажәашьақәагьы убыс ауп ишалагаз сара. Уи нас, апродиусер, сгәаанагарала ари ԥсабарала, иара апоетгьы ус ами, ԥсабарала Анцәа ҳазшаз Анцәа дуӡӡа илеиҵеит уи аҩыза амчи алшареи, ажәеинраала ироума. Иара апародиа аҟаҵарагьы ари ус унадыххылан, сара иаҳҳәап, спародиступ ҳәа сзықәгылаӡом иаразнак. Сактиоруп, аха апародиа аҟаҵара сцәыуадаҩзар ҟалоит, ус ами? Уи зегьы ирыцааиӡом. Ажәакала, ари ԥсабарала иулоу акоуп, нас уазааҭгылеит ара ишалагаз иара урҿиаратә мҩа, апародиа аганахьала. Нас исымоуп абри аҩыза азҵаара, иҳамоума ҳара ҳлитератураҿы акритикцәа иахьатәи аамҭазы? Иҟоуп атеатр аганахьала, нас ҳазҵаауазар, дыҟоуп атеатр дҭазҵаауа, акритика зызуа, атеатрҭҵааҩ дыҟоуп. Ҳлитератураҿы иҟоума алитературатә критикцәа? Ну, ҳлитератураҿы иҟоуп, ишԥаҟам, уи иҟаӡам ҳазҳәаӡом, асовет школ аамҭа иааӡаз макьана ҳаиҳабацәа ыҟоуп, уи аганахьала аус зуа, иара убас аҿар аҩныҵҟа алитератураҭҵаара зхы азызкыз, акритика зхы азызкыз аҿарацәа ыҟоуп. Ҳара, убыс уҳәар ауазар, иҳамам ҳәа акагьы ыҟаӡам, аха иҳамоу рҟнытә иҳацәмаҷу рацәоуп. Иара убас акритикцәагь ҳацәмаҷуп, аиаша ахыҭан. Уажәа саԥылоит, имаҷуп ануҳәа, дара ахьмаҷу ҳлитература ианыԥшуама? Хымԥада ианыԥшуеит. Уара аӡәы-ҩыџьа иахьеиуаха аус руазаргьы, рымч ақәхаӡом, рылша ақәхаӡом. Уажәы сара доусы иҭҵаамҭа, иусумҭа зҳәаз еиԥш ахаҭабзиаратәы акәым исҳәо, иара хыԥхьаӡарала иаҳҳәозаргьы, иҳацәмаҷуп. Ахаҭабзиаратәы ҳҳәозар, нас, уажәы ҿар рҟынтәи иаҳҳәап, Дифа Габниаԥҳа далыркаауеит алитературатә критикаҿы, алитератураҭҵаараҿы, иаша хаҭан уи ажурнал Ашараҿы акьыԥхьымҭақәа иласны ицәырылгоит. Ажурнал Ашара апремиақәагьы знык-ҩынтәымкәа иланашьоуп. Абри еиҳаракы иаҳбарҭоу лара лоуп. Иҟоуп иҵегь аус зуа аҿарацәа, шԥаҟам, аха исҳәан еиԥш, иҵегь акритика аус иуроуп, иҵегь акритика ҟаиҵароуп, иҵегь ишьақәыӷәӷәара ахигалароуп арҿиаҩы, уи аус иамыхәозар иаԥырхагаӡам. Ус ахаҭабзиара, убри амҩала ахаҭабзиара ҟалароуп. Дима ииҳәаз иацҵо, алитературатә критика ҭызҵаауа алекциақәа ҳаԥсуа ҳәынҭқарратә университет аҿы иаԥхьоит. Руслан Хәанеи-иԥа Қапба инаигӡоз алекциақәа, уажәы Ахра Владимир-иԥа зыӡбахә зҳәоз даԥхьоит алекциақәа, ахырхарҭа ыҟоуп алитературатә критика ҳәа. Ус анакәха, ахаҭа акритикцәагьы хымԥада иҟалоит иазҿлымҳахо. Аамҭа аҭахуп иҵегьы акритикцәа рацәаны, аҿарацәа рганахьала иаҵагылоу, Еинар. Иацысҵарц исылшон, нас ҳара ҳхаҭагьы аицәажәара ҳабжьоуп, еибаҳҳәоит, иаҳҳәап, уажә Дима акы иҩыр, ма са акы сҩыр, Шьазиа акы лҩыр, ҳахаҭагьы ҳакритикцәоуп ҳәа уҳәар ауеит уи аганахьала, ганкахьала нас. Избанзар, иаартны иасҳәар сылшоит, иаргьы иаартны исеиҳәар сылшоит, убас еиԥш Шьазиагьы, егьырҭ ҳҩызцәагьы арҿиара знапы алаку. Убри азы аицәажәара ахьҳабжьоу бзиоуп ҳәа сахәаԥшуеит сара, избанзар, нас, иуго акы аҟаны, арҿиара знапы алаку уеиԥш иуеиҳәар, иаҳа еиӷьуп, иудукылар, зегь здыруа еиԥш уҽааҵаны иудумкылар аасҭа, нас уазхәыц, ухахьы иааг, уи умыхәозар иуԥырхагаӡам. Убри азыҳәа уҩыза аицәажәара ҳара иҳабжьоуп. Шеилыскааз ала, апоетцәа шәара шәыбжьара акритика ыҟоуп, ишәыбжьоуп. Критика ыҟоуп, WhatsApp анцәа иныҳәаша. Инаҳашьҭуеит, иаарышьҭуеит, ишԥоубо, ишԥазбо. Ну, убри аҩаӡараҿы шьоукы аинтернет ҳлитература иаԥырхагоуп рҳәоит, аха ара ихәарҭоугьы ыҟазаап иара аинтернет. Ахәарҭа ауп ҳа иаҳԥшаауа. Ахәарҭа ҳашьҭалар иаҳа еиӷьзар ҟалап. Нас, уажәы иаҳҳәап, уара жәеинраалак ануҩуа, Инар, мамзаргьы бара, Шьазина, зегь раԥхьаӡа шәҩыза апоет иоума изшәырбо? Ааи, лассы-лассы усоуп, сгәанала, са сҿырԥштә аҿы сҳәозар. Иаҳҳәап, нас, иазыӡырҩыз ахәаԥшҩы џьара риашарақәак ҟаиҵозар? Иудукылома, игәриашома? Иаанагаӡом исыриашоит ҳәа, мап. Еснагь исмыриашогьы. Иԥшӡам. Аиеи, иԥшӡам, нас уи абри закәанк еиԥш иузыдкылаӡом. Уазхәыц, ԥхьан ишысҳәаз еиԥш. Иахәҭоуп ҳәа уԥхьаӡозар, иуриашоуп. Уи акагьы амаӡам, уи уара дуԥырхагахан акәӡам ажәа зуеиҳәаз, хшыҩк улеиҵарц азыҳәан ауп изеиҳәаз. Убри аҟынтәи, нас, иҟоуп уҩыза аицәажәара иҳамоу. Ажәа. Есымшааира ашьха скыдуп, аҩадара уалны исыдуп, уахь сызцозар са сеибыҭоуп, мыц сымҳәаӡо абџьар сыҭоуп. Автор Баграт Шьынқәба. Еилкаауп, ҳаиҿцәажәара иацаҳҵап, уажәы иаамҭоуп ҳәа сгәы иаанагоит аӡыргара аҭыԥан жәеинраалак аԥхьара. Шьазина лоуп аԥхьа иалагаз, нас ушьҭа еснагь лара далагалартә еиԥш иҟаҳамҵап, нас Аинар, ажәа уара иуаҳҭоит. Саԥхьоит. Ибзиоуп, азин умоуп. Ус иаҳа еиӷьхап ҳәа сгәы иаанагоит. Изызку иара уажә узыԥхьараны иҟоу ажәеинраала? Иаразнак саԥхьоит, ус акы иазкуп ҳәагьы сызҳәаӡом. Саԥхьап, нас дасу ишшәыдышәкыло сахәаԥшуа. Схы сырқьиом уажә акала, даҽакалагь схы сыржьом, иашас исыԥхьаӡоз схала, есшьаҿа схаҭа сажьон. Аамҭа аныҟәара санымшәа, ус сынҿасхьан насҭхашәа, схала иааиуа ак сҭахымшәа, ҵхык сагәылан сеиӷрыжәжәа. Баша ишыҟамлогь здыруеит са сыԥсҭазаараҿ акы, сгәала хыҵыр, сҽалажь сыруеит, са исызнымхазар цҳакы, снапқәа хьшәашәон аӡын ахьҭаз, ҳауа рҭамло срыԥҳақәа, амш еишьылқәа ҵкыс ираҳҭаз гәылеи ҩыза цәаҳәақәа. Урҭ зынҵаз абӷьыц аԥжәаха амца иақәысҵеит схаҭа, уаҳа исымаӡам ашәаха, уаҳа сеисаӡом суахҭа. Анцәа иҿаԥхьа харак сыдуп, са сахьиҳәало маӡа, сиеҵә шкыдымшәара икыдуп, зны иҟалозаргьы иҭааӡа. Схы сырқьиаӡом аиашаз, аха сиашара сҭиӡом, уара уҭыԥан ҽаӡә дзыниашаз, уи уа уашьҭаз уахьӡаӡом. Ссируп. Басшәа. Ҭабуп, Аинар, ҭабуп. Шьазина? Уа иҭамшәаӡацызт амра, адәы нымхарц изаҵәны. Исҿахәмаруаз аҵла бӷьыцқәа икаԥсан санцоз сгьежьны. Шаҟа ӡоузеи уи аахижьҭеи, снапсыргәыҵақәа кыџьхьеит, ииаҵәараз ашьха риҵа асы рықәнаун ишлахьеит, ианҷырҷыруаз сгәаҵаҿ ашәа, исмаҳацыз бжьык саршәеит, сахьымӡацкәа сызхыҽхәоз сашәа, аҵыхәтәа ҽаӡәы илӡынхеит. Зны сарҭынчуам рылагамҭа, сгәаҵа иҭыҩуа ацәаҳәақәа, иҭасмыршәкәа сымпыл амба, исымпыҵанҵәеит схәыҷра. Сахьцалакгьы ҿымҭрак шьҭыхны, ҩызас са соуп сыҽкынҵо, иҩадараз саԥхьа ишьҭоу, саршәаӡом ашәаԥшь ԥхо. Ари ақалақь алахьеиқәра еиҳа бзиа иабауеит, амшын баӷәаза са сеиԥш азаҵәра иацәшәоит, ауаа ныччогьы араҟа рыччаԥшь рҵәахуеит, рҟәаҟәа уаҩ дықәымларц рызқәа дыршәшәоит. Сара араҟа смиӡеит, аха сизшәа схы збоит, схы сзымдыруа исханаршҭит згәы ҿыӷьуа урҭ. Џьоукы мҵәыжәҩа сырҭарц сгәалақәа рԥоит, сымшира алахәмаруеит, сдунеи иалахәым урҭ. Ақалақь иамоуп ахьӡи, иахашҭуа лахьынҵеи. Уи ақәыԥсычҳара аамҭа иҭагылазар ҟалап, ашамҭаз деимҳәо далсны днеиуан аҵеи, уигьы изқәа ҭыԥ акәхап дзышьҭоу, иԥшаалап. Инымҵәаӡо ақәа, иԥымҵәо ацәқәырԥақәа, уажә сылаԥш иҵашәо ирыгәҭыхо уи ауп. Срыхьӡароуп аанҿасра зқәым ашьаҿақәа, ари аамҭа змыхәо, уаҩ дызмыхәо са соуп. Алаф кьаҿқәа срыԥхьар ҟалома алафқәа? Ибзиоуп, нас, ишуҭаху. Уҭахызар ажәеинраала, уҭахызар алаф кьаҿқәа. Ажәеинраала уигьы пату ақәҳҵт, уигьы ҳарҭгьы ҳфилологцәоуп, ҳара хаҭала абызшәеи алитературеи азанааҭ ала, есымша апоезиа, апроза ҳазҿлымҳауп, аха уажәы лафқәак абра ишьҭысхит, алаф кьаҿқәа. Ара, ихьӡузеи, абри Кәала Кәыҵниа иҟынтә иаагақәоугьы ыҟоуп, егьи сыстәқәа акык-ҩбак абри Арагәаԥшь аҟынтәи Никәала Кәыҵниа, убарҭ срызҿлымҳауп, срыԥхьоит, егьи вот бзиа избоит, даараӡа алаф кьаҿқәа имоуп, Дима, уара иудыруазар акәхап. Убрантәигьы иҟақәоу сымоуп, егьи сара изыҩқәазгьы акык-ҩбак ыҟоуп. Убри сышәзаԥхьарц сҭахуп. Уаҵәы адунеи ааҳәраны иҟазар, иахьа иҟауҵарыз ҳәа хаҵак ианиазҵаа, уаҵәынӡа изгатәузеи, иахьаҵәҟьа иаасмырҳәои, иҳәеит. Акиностудиа Аԥсуа фильм ахьӡ ҳаԥсахит, иахьӡаҳҵеит уи Аблоҭиа фильм. Иӡырҩуаз џьишьан сааҭк дцәажәон, ишымӡырҩуаз анеиликаа, даҽа сааҭк ациҵеит. Ари. Ишымӡырҩуазар, даҽа сааҭк ацысҵоит, иҳәеит. Арҵаҩы лоуп уажәы иҵаауа. Ахәыҷқәа, анбанқәа реишьҭагылашьа шәҵама? Дҵааит арҵаҩы. Аа, иаҳҵеит, еицҿакны. Арҵаҩы, анбан дәы ашьҭахь ицозеи? Егьырҭ инхаз анбанқәа зегьы, рҳәеит аҵаҩцәа. 100 мааҭк усҭоит адәыӷба аанҿасырҭаҿ уцаны санхәа улԥылозар, иҳәеит руаӡәк. Дмаар? Дмаар, ҩынтә еиҳаны иусҭоит, иҳәеит. Ари занхәа бзиа дызбоз аӡәы иоуп даараӡа. Ус агәаанагара сымоуп саргьы. Дамеи, ианбыкәу умшира? Аҭак, ԥхынгәымза 15 рзы. Иарбан шықәсоу? Есышықәса. Уааццакы бааԥсы, ажәлар ԥшуп, иԥшызар, нас зырццакузеи, иҳәеит. Уи зегьы иԥшуп. Поезиа аганахьала узеиԥшу ажәеинраалақәа рыҩра уҽазукхьоума, иуҩхьазма? Иашаҵәҟьаны, сҽазыскхьеит апоезиа, изцәырымго, ажәеинраала. Избан, са сеиԥш, саргьы зны абри сааҟәымҵӡакәа аҳәара саҿын. Сҽазыскхьеит, аха. Зны споетын саргьы саныхәыҷыз. Аха ирласны инҵәеит уи амҩа, акәаԥ сыргылт. Ажәеинраалақәа рыҩра иашаҵәҟьаны сҽазыскхьеит, аха уиаҟара исықәҿиаӡам абарҭ алафқәа, апародиақәа, абарҭ иаҳа исышьашәалоушәа сгәы иабоит, иаҳа исыцааиуашәа сгәы иабоит. Уи схы макьана ахәшьара асҭогьы ус ыҟам, аха убырҭ иаҳа аус рыдызулоит алаф кьаҿқәагьы, абарҭ аӡәы иара аӡәы, иаҳҳәап, иҩны имазаргьы, убырҭ срызҿлымҳауп, убырҭ срыхәаԥшуеит, егьи уа аԥхьан ишысҳәаз еиԥш, егьырҭ нас, Шоҭа Ҷкадуа илафқәа, урҭ сыргәылаԥшуеит, егьи урҭ сахәаԥшуеит, аҩышьа форма ишыҩу, егьи нас уажә иаҳҳәап, апоетцәа ара ажәеинраала, нас рҩуеит, ипоетцәоуп, уи еилкаауп, урҭгьы акы иаԥхьахьеит, нас акы рбахьеит, аурыс литература иаԥхьоит, ҽакы иаԥхьоит, уи азыҳәан нас рдырра рԥышәа издырҳауеит, аҟынтәи саргьы акы снагәылаԥш-аагәылаԥшуеит, ус ирацәаны сҽадсалаҵәҟьаны саҿым, аха ус аамҭа ансоуагьы убарҭ срыхәаԥшуеит. Еилкаауп. Иҳаҩсыз 20-тәи ашәышықәсазтәи ҳлитература ҳазааҭгылозар, иара усҟантәи аидеологиа иақәшәон. Иахьатәи ҳлитература аидеологиа иабанӡақәшәо? Ари азҵаара еиҳараӡак изызку Дима уроуп, аҭак ҟазҵашагьы аԥхьа инаргылан уроуп. Нас иара ҳпоет ҿарацәеи ҳпародист қәыԥши урҭгьы рҟынтә исаҳарц сҭахуп. Сҩызцәа, уи зҵаара дууп. Уи сара аҭак сылымшар ҟалоит аҟаҵара. Асовет ҳәынҭқарра иаҭахыз адыруан иаҳа иахьатәи аԥсуа ҳәынҭқарра аасҭа. Ус уҳәар ауазар? Избанзар, ҳара иахьа иаҳцәыуадаҩуп аҳәынҭқарратә идеологиа иарбану, иаҵанакуеи, иаҭахи, иалшои, иамчуи, нас иара ишԥаҟоу, ишԥасҳәари, иахықәкы, иахадҵақәеи убри аҿаԥхьа иқәгылоит. Уи ҳара ҳцәыуадаҩуп. Усҟан, иаҳҳәар ауазар, уи асовет ҳәынҭқарра, уи аполитикатә система ишьақәнаргылеит анаҩсан иахьыԥшу, иахьыԥшны иҟалаз. Уаҟа ашәҟәыҩҩцәа, ҳара зыӡбахә ҳамоу, да, арҿиарауаа зегьы рҿаԥхьа хыдҵақәак ықәгылан. Уи хыхьынтәы илбаауаз хыдҵақәан, уа ҟазшьақәа ыҟан, уа ԥҟарақәа ыҟан, уа иҟаз рацәан. Иахьа ус еиԥш аиҿыбаара зыҟамлаӡеит. Иахьа арҿиаҩцәа, ҳара нас уажәы зыӡбахә ҳамоу ашәҟәыҩҩцәа ракәзар, урҭ рхыдҵақәа дара рҿаԥхьа дара иқәдыргылеит. Ҳаамҭазтәи аԥсуа ҳәынҭқарраҿ сара ус избоит. Уи хымԥада сымҩашьо сыҟам, ма сҩашьоит, ма сҩашьом, аха сгәаанагарами. Ус игәаанагара дақәиҭыми убри аҟнытә, са ишызбо убри ауп. Ҳара ҳхыдҵақәа ҳара иқәҳаргылоит. Ҳара ҳаидеологиа аԥсуа рҿиаҩцәа иахьа аԥсуа бызшәоуп, уи аиқәырхароуп, уи ала ҳажәлар реиқәырхароуп. Абас ауп ишаҳбо. Уи иахьынӡаманшәалахо, иахьынӡақәҿиарахо, макьана иаҳбарҭахозар акәхап. Амала макьана ҳгәы иахьызшьуа рацәоуп, ишԥаҟало. Егьыс иуҳәозар, рҿиаҩы иахьа ихы дақәиҭуп, уи ацензура аҟнытә ихы дақәиҭуп, уи аидеологиа ахьӡҵаны, иара ибаҩхатәреи ирҿиареи ҿазҳәо аусқәа иахьа ус аӡәгьы идгалара илшаӡом, аԥсуа ҳәынҭқарраҿгьы уи ҟалашьа змам. Иара уи асовет ҳәынҭқарраҿгьы ҳара аԥсуаа ҳаҩныҵҟа даҽакала усгьы ҳаҟан, ҳара ҳхы ахақәиҭра аҳҭон еиҳа, хымԥада, хымԥада. Иахьагьы ҳхы иаҳархәоит. Ара иуҳәаша рацәоуп, ииашаӡаны зҵаара дууп, аха ус аидеологиа абыржәы иашьагәыҭоу, излашьақәгылои, напыс-шьапыс иамои, ахы шԥаҟоу, агәы шԥаҟоу ҳәа ҳәара уадаҩуп. Избанзар, абри абриоуп ҳәа иаҳзеибымҳәаӡац иахьа уажәраанӡа. Аԥсуа ҳәынҭқарратә университет напхгаҩы, абиԥарақәа кыр аҿар еиҵазааӡахьоу, амилаҭтә иҳәеит, Алеко Алықьса-иԥа Гәарамиа, амилаҭ приоритетны иҟазароуп иҳәеит, аҵарадырра, ашьҭыхра, аизырҳара, аиура. Аҳа, уи идеологиоуп, ус акәзар. Усми? Егьыс ашәҟәыҩҩцәа, рҿиарауаа зҳәаз еиԥш, интеллигенциа рҳәеит, аԥсуа бызшәа, уи аԥсуа ҳәынҭқарра шьақәзыргыло, аԥсуа жәлары еиқәнархоит, еиҿнакаауеит рҳәеит. Аҳа, уи рҳәеит, аха шьҭа иабацеи ари, ҳара иҳадхалама, мамзаргьы абри аидеологиа ииашаны апрактикаҿы аусура иалагоу? Уи макьана иаҳзеилкааӡом абри аиҭасра шыҟалаз, атеориа аҟынтә апрактикахь. Еилкаауп, Шьазина. Сара Дима ииҳәаз сақәшаҳаҭуп, 10-тәи ашәышықәса азыҳәан иаҳа изышәаҳәатәыз рыдырҵозгьы, иахьатәи аамҭаз ҳара ҳхы ҳақәиҭуп. Урыс бызшәала ҳҳәозар, еиҳараӡак иззышәаҳәоз нас ирыдырҵон. Уи иашоуп. Ирыдырҵон, аха усҟантәи аамҭа иззышәаҳәоз еиҳараӡак акомҿар ирзышәаҳәон, усҟантәи аамҭа азыҳәан асовет ҳәынҭқарра иазышәаҳәон. Аха иахьатәи ҳаамҭа азыҳәан убри зхысҳәаауа, ҳарҵага шәҟәқәа рҿы ицәырҵуа ыҟоуп убри 20-тәи ашәышықәса иҳаҩсыз иазышәаҳәо, нас иаԥхьо аԥхьаҩ иахьатәи аамҭазтәи ахәыҷы изеилкааӡом. Иацысҵарц исҭаху, егьа асовет ҳәынҭқарра иазышәаҳәозаргьы, усгьы иаанарԥшуаз аԥсуа жәлар рыԥсҭазаара акәын, аԥсуаа рыбзазашьа акәын иаадырԥшуаз. Асовет ҳәынҭқарра азышәаҳәара уи дҵаны ирыднаҵозаргьы, рхатәы жәлар рыԥсҭазаашьа, рыԥшышьа ишакәхалак иақәшәеит. Прозаҿума, поезиаҿума, иахьынӡарылшоз ицәырыргеит ҳәа сгәы иаанагоит. Еилабысхуеит, нах, бзиа иуҳәаз, хыхь арҵага шәҟәқәа рҿы урҭ иргәылоу аматериал, уи зынӡа даҽа зҵаароуп. Иашаҵәҟьаны уа макьана ҳнапы ахьзымнеиц усуп, аха иашоуп, иацы иҟаҳҵар еиӷьын, аха макьана уанӡа ҳамнеиц. Урҭ зегьы изхәаԥштәу зҵаарақәоуп, ҿыц иззааҭгылатәу роуп, уи аӡәы-ҩыџьа ракәымкәа, ахшыҩ еилаҵара ҟаҵатәуп. Нас иҟоуп аамҭала иқәсхьоу аматериал. Уи иахьатәи абиԥара, иахьатәи ахәыҷқәа рааӡараҿы иахьынӡамаҭәахәу, еффективра ахьынӡамоу, уи иазхәыцтәуп. Уи зхысҳәаауа саргьы иарбан материалу сгәалашәаӡом, ашәҟәы ааныскылан, сымҩашьозар, Шоҭа Ҷкадуа ипиесақәа рҟынтәиуп, исшаҳаит, даараӡа алаф рацәаны иаҵоуп иара, аха иахьатәи ҳаамҭа азыҳәан иара атеатр аан иқәсыргылоит ҳәа уалагар, ҳахәаԥшҩы идикылаӡом. Избанзар, иахьатәи иаамҭа иақәшәаӡом. Уаҟа асовет ҳәынҭқарра, еиҳараӡак асовет ҳәынҭқарра аан русушьа зеиԥшраз, абри асовет ҳәынҭқарроуп иаанарԥшуа. Егьыс алаф рацәаны иаҵоуп. Убри азыҳәан ус еиԥш иҟоу аҩымҭақәа. Уи иахаану, уи аамҭа иахаану иалагылаз, уи урҭ еилыркаап, аха уи шьҭа шаҟа аамҭа цаз, шаҟа аҽаԥсахит. Иахьатәи агәалаҟазаара даҽакы аҭахызаргьы ҟалоит. Уи ус иҟоугьы ҳҭахуп, хымԥада, аматериал, аха иахҳмырҟьароуп. Иахьатәи аамҭа доусы иара иепоха ами изымаҵиуа, убри аҟынтә иара дызлагылоу аамҭами ииҭаху, иахьа ҳакәша, анаԥшы-ааԥшра ҳаҟәыҵны, шьҭахьҟа мацара ҳаԥшуа ҳалагар, ма ԥхьаҟа мацарагьы ауӡом. Ара иҟоуп даҽакгьы, иаҳҳәап, арҿиара. Сгәаанагара хәыҷоуп исҳәо, са сгәаанагареи сгәалаҟазаареи. Сгәалаҟазаара, уажә са сгәалаҟазаара уазҵаауазар, абри амасса рзыҳәан аус зуа, арҿиаҩы аус зуа ахаҵкы рҭакны, уи ирҿио, уи илҵшәа, ахаҭабзиара, сара, ишԥасҳәари, сцәқәырԥа иақәшәаӡом. Ирацәам гәыԥҩык, аӡәы-ҩыџьа ирыдамхаргьы изҿлымҳау ахаҭабзиара. Убри ауп, са усызҵаауазар, аха ари идеологиа анаҳҳәа, уи ҳуаажәлар рааӡараҿы, нас ҳара ҳҵас қьабзтә хәыцра, адунеи еибаркыраҿы аус зуа ауаа ҳҭахуп. Нас ари аиҿаԥшрақәа иаҟаҳҵо уажәы асовет ҳәынҭқарра аԥышәеи ҳаамҭазтәи еиҳаракгьы аԥсуа ҳәынҭқарра, нас ҳара ҳҵас ҽакала иҟами, аԥышәеи, урҭ аиҿаԥшрақәа рҿы еснагь, ишԥасҳәари, ҳгәы ҳҽанызароуп, иакәым ҿырԥштәык ҳгаргьы ҟалаӡом. Ҳара ҳтәала иҟаҳҵалароуп. Ҳара ҳтәы шԥаҟоу ҳәа уҵаауазар, уаҟа доусы ҳаизҵаароуп. Доусы ҳаизҵаароуп, убыс ишьақәҳаргылароуп. Даҽа зҵаарак сымоуп, абри аинтернет ацәырҵра. Ԥыҭҩык иазгәарҭоит, аинтернет ацәырҵра ҳлитература иԥырхагахеит. Ҳлитература мацара акәӡам, аинтернет ацәырҵра иахьа ҳԥырхага заҵәуп. Насгьы ари азҵаараҿы дасу нас аинтернет ихы ишаирхәои? Иаԥырхагоума иахьатәи ҳаамҭазы алитератураҿы аинтернет ацәырҵра? Шәара шәгәы ишԥаанаго? Нас сгәанала, ус сыԥхьаӡоит, аханатә ахархәашьа иаша аӡәгьы ҳаимырҵаӡеит ҳәа сахәаԥшуеит, хәыҷы-хәыҷла аҵара ҳаҿызар ҟалап. Нас уи ԥхьан ишуҳәаз еиԥш, аинтернет уи цәгьоуп ҳәа ҳәарас сақәшаҳаҭӡам, исҳәаӡом, избанзар, ииашан, ухы иаурхәар, уи еиӷьу акгьы ыҟаӡам иахьатәи аамҭазы, мауруга. Аҵара дуӡӡа уалгазар аҟара адырра лырҳар улшоит, ииашан ухы иаурхәар, аха аханатә ианцәырҵ, нас ҿыцбарах уи иахьҿыцбарахаз азы акәхап, ииашаны ахархәашьа ҳзымҵаӡеит аханатә. Аха уажәы хәыҷы-хәыҷла сгәанала ҳаҿуп, убри амҩа ҳақәуп ҳәа сгәы иаанагоит. Мышкызны уигьы ҳазнеиуеит. Ииашан ахархәашьа. Аинар ииҳәаз иацҵоуп, уажәы ҳҩыза Кәакьа иоуп Алмас Шьалашьа. Урыстәыла даныҟоу аҵараамҭа азыҳәан иажәеинраалақәа ҳзааишьҭуеит уахьынтәи. Заҟа иманшәалоу. Шаҟаҩы уи еиԥш аинтернет. Иахьахәҭоу ухы иаурхәар иманшәалоуп, иаша. Аусура аганахьала, аус иарманшәалоуп. Алмас данаауак ҳаирбап ҳәа ҳаԥшны, иахьатәи аамҭазы ҳтәаӡом, зегьы еилыркаауеит. Иаразнак иҩит, иаҳзааишьҭуеит, ҳгәаанагара ҳҳәоит, ҳгәаанагара изаҳашьҭуеит, ҳаиманадоит. Убри ахырхарҭала ҳхы иаҳархәар, хымԥада имаругоуп, ус арманшәалоит. Егьыс уаамҭа нагогьы ыҟоуп, уанахнаго ыҟоуп аус. Уи дасу ишидикыло еиԥш. Хәарҭара иалоуп, хымԥада, аха уеимдо уалагар, аԥырхагагьы уԥшаауеит. Уи акәым аус злоу, ҳара хәарҭара ами ҳзышьҭоу. Сара схы иасырхәоит иахьынӡа сылшо аинформациа ҿыц аиураҿы. Иаҳҳәап, еиуеиԥшым абиблиотекақәа иаартны иҟоуп, ухы иаурхәар улшоит, ааи, уи еиуеиԥшым ҳәаанырцәтәи апоезиа, алитература, аҭоурых, апублицистика, абарҭ аматериалқәа зегьы унапаҿы иҟоуп, уарманшәалоит, нас ҳара ҳаимадара, абра хыхь алафшақә иаҳҳәон, доусы акы иҩыр, нас WhatsApp ала инаишьҭуеит, ма Telegram алагьы ҳәа, иара убас, Алмас иӡбахә бымҳәози, Шьазина, ус ишԥа? Абри ҳаимадара иарманшәалоит, иарласуеит, нас ҳара, сара аус ахьызуа ажурнал Ашараҿы, ҳара хатә даҟьа ҟаҳҵеит ҳасоциалтә ҳаҿы, убра иаҳкьыԥхьуа ҳалагеит ажурнал ианыло кьыԥхьымҭақәак, зегь акәымкәа, инеилых-ааилыхны. Уи ажурнал иамоу аԥхьаҩцәа хыԥхьаӡара иацнаҵоит уа интернет аҿы иаԥхьо. Урҭгьы ԥхьаҩцәоуп. Иахьа ус аамҭа ҟалазар, зегьы ирылымшозар, еиуеиԥшым амзызқәа ирыхҟьаны ажурнал аиура, ақьаад аиура, ителефон аҿгьы даԥхьалар илшоит, уигьы дыԥхьаҩуп, уи дыԥхьаҩӡам узҳәаӡом, уа ҳара ҳус наҳмыгӡаӡеит узҳәаӡом. Уи амҩагьы ҳанылароуп. Изхысҳәо ара, хымԥада исхысҳәо, нас абри аинтернет, асоциалтә ҳақәа ирыхәшьара, ахәшьарақәа рыҭара, уи хәыҷык абри ҵасны ишьақәгыло иалагеит ҳауаажәлараҿы, уи ҳара ахәшьара аҭара аҭахӡам. Уи ахархәара, иашаны ахархәара аҭахуп, уаҳа акагьы. Ҳәарада, аинтернет егьырҭ аҳәынҭқаррақәа, егьырҭ ажәларқәа рҟны ишыҟоу еиԥш, ҳҟынгьы аус ауеит, ахы иаҳархәоит, лассы-лассы иаҳбоит, нас, аинтернет зхы иазырхәо ауаа рацәахоит, есааира иара зхы иазырхәо ҟалоит, WhatsApp аума, ҽакоума, уа интернет рхы иадырхәоит, иара хаҭала схазы исҳәозаргьы, уи ада, аиаша шәасҳәап, ҳмаҭәаӡам, избанзар аусура аганахьала џьара акы ушьҭоит, акы аус зуа абри, аусура аганахьала еилкаауп. Иара алитература ааныгьы ишеилаҳкааз ала, алитературагьы аҿы ицхыраагӡоуп. Ицхыраагӡоуп, аиеи. Ишеибаҳҳәаз еиԥш, иахьахәҭоу, ишахәҭоу еиԥш ҳхы иаҳархәар. Ишеилыскааз ала, шәара шәхы иашәырхәоит аинтернет. Ҳәарада. Аинтернет аҿы апоезиа зку еиуеиԥшым аблогқәа мҩаԥызго рдаҟьа шәаҵаҩума? Ишәымоума ус еиԥш иҟоу аҩызцәа шәара хаҭала? Ааи, иҟоуп аинтернет аҿы, Инстаграм адаҟьақәа рҿы аԥсуа литература аблоггьы ыҟоуп, аурыс поезиа, иарбан поезиа хкызаалакгьы рхатәы блогқәа рымоуп, иумԥшаауа ҳәа акагьы аӡам. Аԥсуа поезиа аганахьала Еланда Џьыкырба аԥсышәалагьы урысшәалагьы имҩаԥылгоит аблог, Ахра Харчлаа урыс бызшәала имҩаԥигоит, еиҳарак урысшәалоуп ажәеинраалақәа шыҩуа, иахьынӡаздыруа, ихатәы блог имоуп, убарҭ. Нас шәара шәхатә блогқәа абас ажәеинраалақәа рыԥхьарыла аҟаҵара шәгәы иҭаӡами? Нас ус избалоит сара аинтернет ааны, шәажәеинраалақәа шәкьыԥхьлоит, хаҭала иаҳа шәанырзаԥхьо, аԥхьаҩык иаҳасабала џьара Ахра Харчлаа итәы ҳҳәозар, нас Еланда Џьыкырԥҳа уи лара илыҩӡом ажәеинраалақәа, сара иахьынӡаздыруа, лара бзиа илбоит исахьаркны аԥхьара. Нас шәара, уи еилкаауп, икьыԥхьны иҭажәгалоит, аха шәара ишыжәбо убри ажәеинраала шәырзаԥхьарц шәҭахӡами, шәдаҟьа иаҵаҩу? Рзаԥхьара макьана агәаҳәара смоуц, ус ажәеинраала аинтернет иҭазгалоит акьыԥхь абаанӡа. Иаша уҳәоит, уҩыза аԥышәа макьана иҳамам ҳәа сгәы иаанагоит. Рҿиамҭақәа рыԥхьара, асоциалтә ҳақәа рахьацәыргара, нҵамҭақәак аҵаны егьины, бжьы ҭаҩны, уҩыза аԥышәа макьана уеизгьы-уеизгьы иҳамаӡам ҳәа сгәы иаанагоит. Има? Ус, ааи, ус иҟаҳамҵац, иҟаҳҵозар акәхап ԥхьаҟа уи. Ҳара бзиа ҳбоит, ус абыржә ҳшеидтәало, ҳаидтәаланы ҳанаԥхьо. Аиеи, ма хаҭала ҳанеиҭанеиааиуа сасра ҳаиқәшәаргьы, ҩны ҳаиқәшәаргьы доусы ҳаҩнҭақәа рҿы ариоуп, поезиоуп ҳазлацәажәо, уи жәеинраалоуп, уи ада ҳаибабаӡом ҳәа сыҟоуп, уи ада ҳмеицәажәакәа, поезиа аӡбахә ҳамҳәакәа ҳаиԥырҵхьеит ҳәагь саҟам, аиашазы. Џьоукы чмазароуп рҳәоит, аха мамоу, ари гәабзиароуп. Ааи, егьи социалтә ҳақәа рҿы иҟоуп, ҳара шамахамзар издыруеит, нас уажәы ҳара уагьы иеиҩызцәа ҳауп, зегьы ҳнапаҵаҩуп. Иаԥхьо, иҩуа, нас иҩуа рыдагьы иаԥхьогьы ҳарызҿлымҳауп. Уи ҳара аԥсуа поезиаҿы иҟоу реиԥш ҳәаанырцәгьа. Аҳәаанырцәтәи апоетцәа ҳанырзааҭгыла, еиҳараӡак ишәзааигәоу шәара хаҭала аҳәаанырцәтәи апоетцәа? Владимир Высоцки уи, нас, схәыҷы аахыс игәыбылра сымоуп, ирҿиара гәыбылра иахьа уажәраанӡагь усоуп. Алитература аганахьала, ҳаԥсуа литература акы сзалаҵом, аха аҳәаанырцәтәиқәа рахьынтәи америкатәи алитература аурысшәахь еиҭаго цәгьалаҵәҟьа аԥхьара бзиа збоит. Урҭ Дейл Карнеги, Николас Спаркс рырҿиамҭақәа роуп еиҳараӡак. Хымԥада, ҳара ҳԥсы злаҭоу, ҳара ҳсахьаркыратә литература лоуп, ҳҩыра лоуп. Уи еиӷьаҳшьогьы ҳамаӡам, аха аԥхьараҿы адунеи ақәыԥшраҿы, ҳара ҳанҭыҵ аԥхьараҿы, иашаҵәҟьаны аурыс литературеи аурыс поезиеи уи адунеи аҿы нас уажә зегьы дырны ҳаҟаӡам, аха иаҳдыруа рҟынтә исзааигәоу уи иоуп. Иаргьы даара иҭбаауп амҽхак. Аурысқәа уи аҿы даара рҿиара ду рымоуп. Ус адунеи аҿы убас еиԥшым џьарак жәларык рҿы еизганы ус еиԥш ыҟамзар ҟалап. Насгьы иара абри асовет аамҭазгьы иҟан, иара уажәгьы иҟоуп. Даҽа ҟазшьак ала аус ауазаргьы, нас даҽа хаҭабзиарак ала, ашәҟәыҩҩы, ус уҳәар ауазар, ашәҟәыҩҩра ахьеидырҵоз аинститут. Усуми? Ашәҟәыҩҩы институт. Уи адунеиаҿ џьаргьы иҟаӡам. Иахьа уажәраанӡа аусқәагьы ирымоуп. Нас аҳәаанырцә, хымԥада, еиҳараӡакы афранцызцәа рпоезиа, аусқәа рышьҭахьы афранцызцәа рпоезиа сзааигәоуп. Абри Поль Элуари иаамҭазы, абри асверхреализм ҳәа ззырҳәо, уи аҿыханҵаҿгьы, уи алитератураҿгьы, асиурреализм акгьы рҳәоит, аха алитератураҿгьы аҿыханҵаҿгьы убри аамҭа иаҳа исзааигәоуп адунеи анҭыҵ. Уажә Лермонтов, Тютчев рҩымҭақәа убырҭ иаҳа исзааигәоуп, срыԥхьалоит, Тургенев иажәеинраалақәа, ҳәарада, иуанаҳәо даара ирацәоуп, убарҭ аурыс литература, убарҭ зыӡбахә сҳәаз, еиҳа исзааигәоуп. Ажәа. Есымшааира ашьха скыдуп, аҩадара уалны исыдуп, уахь сызцозар са сеибыҭоуп, мыц сымҳәаӡо абџьар сыҭоуп. Автор Баграт Шьынқәба. Ҳаԥсуа литература ҳазааҭгылозар, ҳашәҟәыҩҩцәа рҟынтәи сара аӡәгьы деилысхӡом, аха зажәеинраалақәа еиҳа исзааигәоу уи Таиф Аџьба иоуп. Аӡәгьы игәы иалымсаан. Таиф Аџьба иажәеинраалақәа сыстудент шықәсқәа роума, еиҳа гәыблыла сазнеиуан, сара исзааигәазшәа збон. Ҳаԥсуа литература атәы ҳаналацәажәо, нас, ашәҟәыҩҩцәа рҟынтәи абарҭ зажәеинраалақәа, зажәабжьқәа иаҳа ишәзааигәои шәара? Хаҭала иаҳҳәап, рыжәеинраалак. Сықәшаҳаҭуп Таиф Аџьба ирҿиамҭа. Ҳәарада. Уи, Адамыр, уажәы аус бзиаӡак уаҿуп, ма идырны, ма рацәак ус уазҿлымҳан акәымкәа. Изхысҳәаауа уи ауп, абас еиԥш уанҵаалак, еиҳа ишәзааигәада апоетцәа, арҿиаҩцәа ҳәа, ҳара Аԥсны, нас ҳара ҳуаажәларраҿ ус иҟами. Ирцәыуадаҩуп аҭак, ирҭахызаргьы, ирдыруазаргьы ҳәа рцәыуадаҩуп, аӡәы игәы ннархоит, аӡәгьы. Аха убри сыздырам, еснагь абри астереотип ысҽырц сҭахын, еснагь. Игәы ннархаргьы, дарбанызаалакгьы, нас, избан сара исҳәар сҭахызар, изысымҳәар акәу, убри аҟынтә исҳәоит, иԥаҳҽлап. Убри астереотип исҳәоит, ԥшьышәҟәык сара сааигәа иқәуп еснагь, аизгақәа ԥшьба, уи Баграт Шьынқәба ипоезиа, уи Таиф Аџьба иалкаау, уи Гена Аламиа «Лыԥшаах», уи Саида Делба «Амацәыс ашьҭа». Уи урҭ рыда акы самыԥхьо сшԥаҟам, аха урҭ еснагь сааигәа иқәуп, сылаԥш рхызарц сҭахуп. Урҭ насгьы баша иқәны акәӡам, дара сықәҿырҭлоит. Сықәҿырҭлоит, дара, уи са сакәӡам изыӡбо, дара роуп. Убарҭ сзааигәоуп, иҟнытә, ус иаахтны исҳәар сылшоит. Сара аԥсуа литература зегьы еидкыланы нахьынтәи инаҳашьҭуа рҿиара сеиҭаԥхьоит, шамцаԥхьахьоугьы сыздырам, инаҳашьҭуа рҿиара зегьы ирылыскаауеит. Уи лнаҩс Рушьбеи Смыр, Таиф Аџьба, Саида Делба хымԥада, Гәында Сақаниа, апроза аганахьала Баграт Шьынқәба, Шьалодиа Аџьынџьал ирацәаҩӡоуп. Адамыр, уара еиҳа иузааигәоу ҳәа иҟоуҵо? Еиҳа сгәанала, апроза аганахьала Шьалодиа Аџьынџьал ирҿиамҭақәа еиҳа исзааигәоуп, апоезиа аганахьала Баграт Шьынқәба. Асатиреи аиумори аҩызцәа ишдыру иуадаҩу жанруп. Нас, Шоҭа Чкадуа иеиԥш изыҩуаз усҟантәи аамҭазыҳәан, иара иаамҭазыҳәан аӡәгьы дыҟаӡамызт ивагылоз. Иахьатәи ҳаамҭазыҳәан иҟоума иаҵагылоу аҿар абри ахырхарҭа аганахьала? Изыҩуа аӡәыр дыжәдыруама? Сара ус исцәуадаҩуп ус еиԥш ахьӡык аҳәара, ҳаамҭазы абас ахәҿы еилыхны абри ажанр аҿы аус зуа ҳәа ус исцәуадаҩуп еиҳаракгьы аҿар рыҩныҵҟа. Еиҳабыратә еиԥараҿгьы ус аҳәара уадаҩхеит, изеицәаҳҵоит. Ажурнал «Ашара» адаҟьақәа рҿы, аномерқәа рҿы ирлас-ирласны дықәгылоит, ижәбахьазар ҟалап, Павел Анқәаб иумортә лафтә жәабжьқәа рыла, иара ақыҭаҿы дынхоит, агәабзиара имаӡам, аха абри излаҳдыруа ҳара, нас, ажурнал аусзуҩцәа убри ала иԥсы ҭоуп уҳәартә иҟоуп, убри амч инаҭоит, убри деибаркны дамоуп, ирлас-ирласны ҳара алаф аҿы иқәҳаргыло, аиумор аҿы иқәҳаргыло Павел Анқәаб иажәабжьқәа роуп, гәабзиара имазаат, дҳагамзаат, иара ишьақәгыларагьы, иара исгәалашәоит, уи шьҭа акыр шықәса, нас шықәсқәак иреиҳауп, ишьақәгыларагьы ажурнал «Ашара» адаҟьақәа рҿы иҟалоит уҳәартә иҟоуп. Раԥхьаӡатәи ажәабжьқәа кьыԥхьымҭақәа сгәалашәоит, анаҩс ирлас-ирласны иааишьҭуа шьҭа, иуҳәозар, еизга бзиа акы еиқәуршәаратәы абас еиԥш иҟоуп аматериал. Убри инаҷыданы даҽакы ҳәа сцәуадаҩуп, даҽаӡәы. Маҷк игәыгәҭажьны иҟазшәа збоит сара. Аҳәатәы ҳамоуп арахь. Иара ауп. Иара ыҟоуп. Иара абыржәаҟара иабаҟоу? Иуҳәаша ыҟоуп, иуҩыша ыҟоуп, аха абри ашәҟәахьы, абӷьыцахь изго ауаҩы дҳамаӡам иахьатәи аамҭазы ҳәа, усоуп ишыҟоу. Иаҳа поетцәа шәахь зҵаара бзиа сымоуп, аԥсуа поет ишԥаиԥшуеи абзиабара? Абзиабара атәы анысҳәа, уи аԥсадгьыл ахь абзиабара, аԥсабарахь абзиабара акәӡам. Иаҳҳәап, ҭыԥҳак дугәаԥхеит. Мамзаргьы, уара бзиа иубо ухатә ҩыза ҳәар ҳалшоит. Уҩыза, аҩнҩызас иумоу илызкны ажәеинраалақәа уҩуазар, аԥсуа поет ишԥаирԥшу абзиабара? Уажә иаҳҳәап, аурыс классикцәа ртәы ҳазааҭгылозар, урҭ иаартны ирҳәоит иара абзиабара дара рҿы иҵәахӡам, иаартуп. Бзиа дшибаз иаартны иҳәар илшоит. Аԥсуа поет изҳәома ус? Уи иаартуп, иҵәахуп ҳәа, уи зехьынџьарагь иаартӡам, уи аԥсуаа рымацара ракәӡам, уи ус изҵәахуа, иара апоезиа, хаҭабзиарала апоезиа бзиа ус уҳәар ауазар, уи еснагь иаҵәахуеит, ус еиԥш иҟоу, бӷьыцқәак ақәнаԥсоит, хыхь быӷьқәак ус иақәнаԥсоит. Ус иаразнак унадҳалан иубарҭам. Ҳара, ааи, ҳара ҽакала иаҳҵәахуазар акәхап, ҳара ҳтәала иаҳҵәахуазар акәхап. Уи зегьы ирцәуадаҩуп, зегьы ирцәыцәгьоуп, ус иаахтны аҳәара, иара иҭахымзаргьы ҟалап, иаахтны аҳәара изаҭахым, уи даҽа зҵаароуп, уи уалагар нас нҵәашьа амаӡам. Ус гәнаҳа хәыҷқәак зегьы ҟаҳҵақәахьеит ҳәа сыҟоуп. Арҿиаратә гәнаҳақәа. Акы, арҿиаратә гәнаҳақәак ҳамоуп ҳәа сыҟоуп, акы ҳҿыҵҟьахьеит ҳәа сыҟоуп, аха, ишԥасҳәари, уа рацәак ахақәиҭра ҳхы иадаҳбалаӡом, ҳаиҵанарӷәӷәоит уи. Егьыс, Инар, иҳәап ҳәа сыҟоуп, уи еиӷьны идыруеит. Еиӷьны исызҳәаӡом, сазыразуп ииҳәаз иашаны. Нас иаартны ҳәа, уи иаартны алацәажәара, уи рацәак арҿиара иатәӡам, уи ҳәашьа дақәшәаны изҩыр арҿиаҩы, уи иаартхаӡом, уи иҵәаххоит, уа, Дима ишиҳәаз еиԥш, абӷьы ақәыԥсоуп, ма даҽакала иҵәахуп, аха убри угәылԥшны иубар, убри ауп арҿиара, угәылԥшны иубо. Угәылаԥшны. Ус иаартны зегьы аригьы иароуп, аригьы иароуп ҳәа рахьӡ ажәла аҭаны иуҳәозар, уи ԥшӡахаӡом. Иара ҳпоетцәа ус ажәеинраалақәа зегьы нас игәаҳҭахьеит, ҳамыԥхьо, иҳамбо, ус иаадыртӡом. Иаартӡам. Иаартӡам, иркны, аха аҳәашьа иақәшәаз ыҟоуп, иаҳҳәап, ибзианы аҳәашьа иақәшәаз ыҟоуп, иаҳҳәап, Иван Ҭарба иҩуеит, са сандәықәло Аҟәаҟа агәҭа цәыра сгома, нас сыламысгьы саҟаҟап, бара бныжьны сцома, нас ҳәа ихатә ҩыза илзикыз ажәеинраала ус шаҟаҩы лара Инна Ҳашба уажәраанӡа зыӡбахә сҳәоз апоетессагьы лхатә ҩыза изылкыз ажәеинраала ыҟоуп, аинициалқәа рбаны ихьӡынҩылоуп ҳәа зҵалҩыз ажәеинраала. Аԥсуа поетцәа ирымоуп урҭ ажәеинраалақәа, аха рамкак рыҽҭагӡаны, ҳмилаҭ ҵасқәеи қьабзқәеи рыҽрықәыршәаны иҩу жәеинраалақәоуп дара. Абзиабара иатәу ажәеинраалақәак, аҩыза иахь абзиабароума, аҭыԥҳа лахь абзиабароума, арԥыс иахь абзиабароума, ас еиԥш иҟоу ажәеинраалақәа шәымазар, нас, Са сыԥхашьоит шәа шәаԥхьа. Уԥхамшьан. Зегьы акоуп, уаԥхьар акәхоит. Улзаԥхьар акәхоит. Мышкызны. Пародиак аҩра даҿуп ҳәа соуп. Адамыр иҽирмазеихьеит, раҳа зегьы апародиа алеихырц дыҟоуп аҵыхәтәан. Сара абзиабаратә лирика исымоу зынӡа имаҷӡоуп, ҩба-хԥа жәеинраала роуп. Акы сҩызак зны даасызҟәамҵын, ҭоурыхқәак сзеиҭалҳәон, лара илызкны жәеинраалак сҩит аҵыхәтәаны. Аха аҵыхәтәантәи х-куплетк сышәзаԥхьоит, иара зегь акәымкәа. Ҽнак зны абаҳчаҿ дышныҟәоз, лаԥхьа даацәырҵит иара, ҿымҭ зыбжьы мырго игылаз, ҩныҵҟала даҿын абылра, даахьаԥшын ашәҭмаҟқәа ҿихит, акымкәа-ҩбамкәа еизкны инаган лара иналиҭеит, саҭамыз иҳәарц иҭахны. Дылбар лгәы иҭаз ҳәара шылҭахыз, лыбжьы мыргаӡакәа даанхеит, ашәҭ инапала иҿихыз ажәақәа зегьы иреиҳахеит. Ибзиоуп. Аинар? Аи, нас ихәыҷӡоу акы. Урҭ еицәажәоит ҿымҭ ажәада, урҭ еибырҳәоит рыгәҭакқәа, урҭ еибамбаӡац уажәада, шаанӡа иарбааӡон ақәа. Урҭ рыгәҭыха ҽаӡә дызнеиӡом, урҭ насыԥ заҵәык рызшоуп, урҭ аԥсҭазаараҿ ианицым ихааз амшқәа зегьы ашоуп. Урҭ еицәажәоит ҿымҭ ажәада, урҭ ирымаӡам маӡа, урҭ еибамбаӡац уажәада, рыеҵә кыдуп ижжаӡа. Абас. Иҭабуп, иҭабуп. Дима? Бҭымҵааит сгәы, уеи бмыхьааит агха, сыҩныҵҟа сԥыххаа, быҩназегь хагәха, адәныҟахь ҭацәоуп, хәмарроуп асаҿы, бара бшаҳәшаҳәуа бҟалароуп сгәаҿы. Ибҭахызаргьы сшьа, акәыбры ирызшала, ма сыҩныҵҟа шьапеимаада бкәашала, сгәы иҭасыжьлом, быҭсыжьуам баргьы, схәышҭаара амца аҽаҭан ицәаз сыгәгьы. Базымхәыцлан уаҳа ибарҳәауа егьырҭ, сыԥсы хаара иалхушәа изфауаз акәырҭ. Шьаԥштәыла абас анысҵоит сыҩнаргәы, уажәшьҭа сара сыда бдәылымҵын сгәы. Ҭабуп. Ҭабуп. Узыӡырҩуеит. Пародиа. Апародиа ҳазыԥшуп. Амала ихьӡ умҳәан уажәы. Ихьӡ. Уалагахьоума? Ихьӡ умҳәан, иаҳдыруазар ҳәа. Уажәы аӡәы ицәажәашьа ҟасҵарц сҭахуп, нас дызусҭоу аҭак шәа шәҟынтә исаҳауазар акәхап. Са издыруазар аҭак ҟасҵаӡом. Исзымдыруа аԥхьа аҭак ҟаиҵа. Амала ҳазегьы иаҳдыруеит. Димеи Ахреи аҭак ҟашәымҵан, Инаргьы Шьазинагьы. Ус анакәха иаҳдыруеит. Ҳалагарыма уара? Срымшьӡои? Девочки, ну понимаете, что это такое вообще? Ну как сделать так, чтоб старое новое сочетались? Ну ты никак не сделаешь вообще. Ну, понимаете, девочки, вообще охрана памятников, это вообще невозможно вообще работать здесь. Ну, а знаешь, как будет? Адамар, ты в каком отделе вообще? Ты меня пародируешь или как? Ну, ты хорошо живешь, вообще не понимаю. Ну, вы понимаете, девочки, а где здесь мой отдел? Вообще никого нету здесь. Ну, с ума сойти вообще. Шьазиа иақәлыршәеит ҳәа сгәы иаанагоит. Дыздырит иахьынӡа, иудыруама, да? Мамоу, са сзын. Баҭал Кобахьиа ицәажәашьа хыскааит. Аполитикцәа рҟынтәи аӡәыр иҟаҵашьа узыҟаҵом, мамзаргьы даҽакы ҳазыԥшуп. Даҽакы, нас, Руслан итәы ҟасҵап. Руслан уи? Шьҭа ианышәҳәа. Руслан Ҳаџьым. Аа, ибзиоуп. Это что, ты меня пародируешь, что ли, здесь? Ура, это что такое, слушай, Адам, ты меня пародируешь, да, по телевидению выступаешь, здесь пародируешь меня. Как это так, слушай, здесь вчера министр пришёл, здесь командует мне, что я буду делать? Здесь любой концерт я буду отвечать, здесь баннер неправильно повесили, меня ругают, слушай, здесь. Здесь какой-то концерт вчера был, этот, иҟоу зегьы абра илалажьын, как я буду работать дальше, слушай? А мне министр пришёл, приказы даёт. Я так не буду работать, слушай, здесь. А это Адамыр дааҟәымҵӡакәа меня пародирует, рызегьы са саҿуп, слушай, что, я клоун, что ли? Это что такое, слушай? Иашаӡам, санумыхәаԥш, иара иакәыз ишьеит. Это что такое, слушай? Какой-то молодёжный театр здесь приходит, слушай, команда делает. Какой-то Моцарт приезжает, здесь концерт делает. Ибзиоуп, ибзиоуп, аҩызцәа, нас, уаха ҳҭалараны ҳаҟоуп ашықәс ҿыц зеиӷьашьарақәак иааркьаҿны, дасу зеиӷьашьарақәак ашықәс ҿыц иадҳәаланы. Ҳажәлар рахь. Убри уаха еибаҳҳәоз зегьы ашықәс ҿыц акәын изызкыз. Доусы игәахәтәы дахьӡаат, доусы игәҭакы бзиақәа зегьы инагӡахаат. Ашықәс ҿыц азгьы агәабзиара ҳҭахуп. Ашықәс ҿыц азгьы аҭышәынтәалара ҳҭахуп. Ҳабжьы заҳауа ҳажәлар зегьы аҩнаҭа ацыԥхьаӡа агәахәтәы хьӡара Анцәа ириҭаат. Шьазина? Ҭаацәала зегьы хаҭа-хаҭала ирыдысныҳәалоит ҳазҭало ашықәс ҿыц. Иманшәалахааит излақәымгәыӷуа ала, ргәы бзианы еигымзааит зегьы. Ҳҩызцәа, ҳақәлацәа, ҳҭаацәа зегь раԥхьа инаргыланы гәабзиара рымазаат зегьы, ҳаигымыз ҭаацәаныла, ҭаацәашәала, зегьы-зегьы досу игәахәтәы дахьӡо, аманшәалара зегьы рыцны, ус Анцәа иҳәаат, ҳазҭало ашықәс ҿыц рыдысныҳәалоит. Ирыдысныҳәалоит зегьы ҳауаажәлар 2012-тәи ашықәс, ирзаанагааит зегь раԥхьаӡа иргыланы агәабзиара, агәамч, аинԥылара, аманшәалара. Сгәы иаанагоит, егьиааиуа ашықәс иаҳзааиуа иманшәалахап, ибзиахап ҳәа ҳгәыӷрақәа адаҳҳәалоит, ҽаанбзиала инеиааит зегьы. Сгәы иаанагоит, иҳахәаԥшуаз рҟынтәи апоезиа зҿлымҳара азҭозгьы ыҟан, аха иҟоуп апоезиа зҿлымҳара уиаҟара иазымҭоз, аха иахьатәи ҳахәылԥаз анаҩс апоезиа зҿлымҳара арҭалап ҳәа агәаанагара сызцәырҵит. Саргьы зеиӷьашьарак аҳасабала, Баграт Шьынқәба иажәеинраала аҟынтәи ацыԥҵәахала ихсыркәшарц сҭахуп иахьатәи ҳаиқәшәара. Ҽаанбзиала аԥхӡы казҭәо, аџьықәреи аазрыхуа, аҩы ҭазтәо, ҽаанбзиала итәан ихәыцуа, ҽаанбзиала смаҭа иқәла, аиаҵәрахь уаҵә амҩа иқәло, ҽаанбзиала ажәҩан иало, адгьыл иакәша наҟ ихало, шәаҵәцахә гәырӷьахәны иԥхеиԥхеиааит, ҽаанбзиала шәгәырӷьо шәнеиааит.